Ko Ngaite behte in no beh dangte tungah lungsim tawh ahi zongin, kampauna tawh ahi zongin, gamtat nuhekna tawh ahi zongin, kong mawh kong pialnate khempeuh uh kisik kikin Jesu minin mawhmaina kong ngen uh hi. Jesu min tawh kong maisak uh hi. Tanglai i pu i pate hun lai-a kipanin tuni ciang dong ko Naulak behte in no beh dangte tungah lungsim tawh ahi zongin, kampauna tawh ahi zongin, gamtat luhekna tawh ahi zongin, kong mawh kong khialhnate khempeuh uh kisik kikin Topa Jesu minin mawhmaina kong ngen uh hi. Jesu min tawh kong maisak uh hi. Khat vei sim na hi. Tanglai i pu pate hun lai-a kipanin tuni ciang dong ko Tawngpam behte in no beh dangte tungah lungsim tawh ahi zongin, kampauna tawh ahi zongin, gamtat nuhekna tawh ahi zongin, kong mawh kong khialhnate khempeuh uh kisik kikin Topa Jesu minin mawhmaina kong ngen uh hi. Jesu min tawh kong maisak uh hi. Tanglai i pu i pate hun lai-a kipanin tuni ciang dong ko Hakzaw behte in no beh dangte tungah lungsim tawh ahi zongin, kampauna tawh ahi zongin, gamtat luhekna tawh ahi zongin, kong mawh kong khialhnate khempeuh uh kisik kikin Topa Jesu minin mawhmaina kong ngen uh hi. Jesu min tawh kong maisak uh hi. Amen. Gualnam. Beh dangte tungah mawhsutna. Tanglai i pu i pate hun lai-a kipanin tuni ciang dong ko Gualnam behte in no beh dangte tungah lungsim tawh ahi zongin, kampau tawh ahi zongin, gamtat luhekna tawh ahi zongin, kong mawh kong khialhnate khempeuh uh kisik kikin Topa Jesu minin mawhmaina kong ngen uh hi. Jesu min tawh kong maisak uh hi. Tanglai i pu i pate hun lai-a kipanin tuni ciang dong ko Samte behte in no beh dangte tungah lungsim tawh ahi zongin, kampauna tawh ahi zongin, gamtat luhekna tawh ahi zongin, kong mawh kong khialhnate khempeuh uh kisik kikin Topa Jesu min tawh mawhmaina kong ngen uh hi. Jesu min tawh kong maisak uh hi. Amen. Oi, cia thei ta ci. Maisak mahmah.